Evo ljudje, končno sem na Pop TV-u. In zdaj se bom jaz kle pojavil, klem mahu, letem Darja pa Edista, zdaj še nista videla, kot noro bom. Zdaj gremo not. Fak, ne lapaš na kamero se predstavil. Boš na koncu počakal. Res, ali kaj? Štit. Jebe, stari. Dari pa Ediju sem pomahal, me dodajo, sem jih malo zbedel. Vse, to so profesionalci, ni panike. Evo te stari vidite, A je? so vsi temni. Evo, zdaj sem mu osvetlil, da se me bo videl. Evo si ga vidi, vidite te stari, gledaš. Gledaj, kar bo tam. Gotovo bo spet kaj precej. Slediš športu in Evo, Ferdi. Ja, to naredili smo. Zdaj boš Še enkrat? Evo, vidite. To, bravo, hvala, the best. Yes! To vidiš, še dvakrat v tem tednu. Zmagali bomo, jaz sem ziher. Deželakova dobrodelnost z DM na Radio 1.